Муус устар ый сэттис ахсыс күннэригэр Сунтаар улууһун культураҕа уонна айылгытын салалтатын 75 уонна информационнай методическай отделын 20 сылларын юбилейдээх тэрээһиннэрин чэрчитинэн араас хайысхалаах үөрэхтээһиннэр ыытылыннылар. Республикаҕа аан бастаан кулууп дьиэлэрин дириэктэрдэригэр, исписэлиистэригэр аналлаах профессиональнай таһымнарын тургутар күрэс тэриллэн. Бу күрэс бастакы инициаторынан Семен Васильевич Хон буолар, улуустарга бу күрэхтэри тэрийэн ыытыахтааххыт диэн ирдиирэ. Ол курдук аан бастаан улуус администрациятын актовай саалыгар тэрийэн турдаахпыт уонна сылын ахсын хас да номинациянан исписэлиистэр трудовой функцияларынан ирдэнэр көрдөрүүлэринэн проекторыгар болҕомто ууруллан күрэс барар. Бу сырыыга информационнай методическай отдел 20 сылынан масштабпытын кэҥэтэн Бу лучший менеджер күрэспитин сүрүннүүр тэрилтэбит республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин өйөбүлүнэн, тэрийсиитинэн улуустары кытта үлэлэһэннэр Хаҥалас, Уус Алдан, Томпо, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар улуустарыттан кыттыыны ыллылар. Бастыҥ кулууп дьиэтин дириэктэрэ номинацияҕа иккис финальнай тур түмүгүнэн кыайыылааҕынан буолла Альберт Находкин, Уус Алдан бастакы степеннээх дипломан үрдүк аатын ылла Иван Тойтонов Үөһээ Бүлүүттэн, иккис степеннээх дипломан аатын ылла Альбина Баланова Томпо улууһа. Бастыҥ уус-уран салайааччы номинацияҕа иккис финальнай тур түмүгүнэн кыайыылааҕынан буолла Зинаида Аввакумова Хаҥалас улууһа, дипломан үрдүк аатын ылла Августина Платонова Сунтаар улууһа. Бастыҥ методист номинацияҕа иккис финальнай тур түмүгүнэн кыайыылааҕынан таҕыста Наталья Асамова Сунтаартан, дипломан үрдүк аатын ылла Надежда Степанова Хаҥалас улууһуттан. Лучший менеджер клубной деятельности күрэх сүрүн сыала уонна соруга культурнай киин, кулууп дьиэлэрэ нэһилиэнньэ бары араҥатын хабан сынньатар, дьоҕурдарын сайыннарар, кэрэ эйгэҕэ угуйар соруктара билиҥҥи үйэҕэ эппиэттэһэрин наадалааҕын көрдөрөөрү, өссө сайдалларыгар, сонун хайысхалары баһылыылларыгар сыаллаан бу тэрилтэни салайар дириэктирдэр, үлэлиир исписэлиистэр профессиональнай статустарын, компетентностарын, идэтийбит таһымнарын үрдэтээри, билиилэрин тургутаары, хаҥатаары, үлэлиир актыыбынастарын көҕүтээри, биир идэлээхтэр түмүллэр биир кэлимсэ эйгэлэрин үөскэтэн бэйэлэрин кытта ситимнээхтик алтыһан, үтүө опыттарын тарҕатар условияларын тэрийии буолар. Инникитин бу күрэс сайдан, республика үрдүнэн сылын ахсын ыытыллыа диэн эрэллээхпит.